Saludos, ke tal? Bon bini serka Goriaka. Irvinia Dantje a nase i ta biba na Kòrsou. For di ora ku e ta hóben e tabata bringa ku un sinusitis króniko. Na 2017, dòkter ta bis'é ku pa e kura lo e tin ku keda un aña sin laba su kabei. Su opshonnan tabata òf e ta feita su kabes òf e ta kuminsá bisti peluka. Nina ta konta nos kon el a tuma e desishon pa bai studia, bira un eksperto i asta un profeshonal den e materia di trahamentu di peluka. Ey, anto kòrda like and share i kòrda subscribe na mi YouTube channel. Hopi hende ta kere ku peluka ta loke ku bo ta mira, solamente loke bo ta mira un hende ta bisti pa beauty. Mi por traha eseinan tambe pero mi a konsentrá, mi a hasi mi studi rondó di tur loke ku ta médiko. Algun aña pasá mi mes a wòrdu konfrontá ku un problema ku mi sinus. Mi tabata tin un, nan a detektá na Merka ku mi tin un bakteria. Anto e bakteria si e no a wòrdu kuidá le por a bira meningitis. Mi dòkter añanan a duna mi dos choice. E di ku mi sea bo ta shave bo kabes, dikon mi mester bisa ku mi tin kabei natural anto mi tin hopi kabei. Esei ta nifiká ku mi ta laba kabei konstantemente. El a bisa mi, Mi kabei no tin mag keda vochtig, no mester keda damp ni nada por el estilo. Mi mester keda un aña sin laba kabei pa duna nan chèns pa mi bisti un masker ku mi tabata bisti tur dia, tres bes pa dia pa kuarenta minüt, un tipo di antibiotika pa limpia mi sinus pa despues mi bin bèk despues di un aña pa mi laser mi sinus. Eso di ku mi sea bo ta shave bo kabes, ku bo no mira bo kabeinan ku bo no laba nan. Of bo ta bisti medical wigs? Mi ta manera, ok, ami conoce wigs, anto un hende cu wash cabey pakico lo mi bay bisti peluca? Door cu na Merca tur e cosnan aki ta wordo vergoed. Ma e carta di mi dokter door cu mi tin seguro ayanan pa mi bay laga traha un peluca. Awor Ora kiko mi a ta? bay pa haci esaki na Seattle, na Washington, E mucha muhé a bisa mi, pero si pa un aña largu bo tin bisti peluka anto bo seguro ta cover dos, bo mester di mas, sino bo ta wear out bo wig. Mi di kuné, ok, mi tin ku kumpra mas. E di dikon bo mester ta bai siña traha? Mi di kuné, no, pasobra e kos e no ta mi kos. E di ku mi, E no ta di mi tampoko. Mi ta un engineer eigenlijk, pero mi a pensa ku mi purpose ta pa hasi hende ku ta malu bunita. Anto di m'a bai siña traha esaki. Ora el a konsehá mi pa mi bai hasi e opleiding na Las Vegas, kaminda e a hasié, m'a pens'é, m'a papia ku mi kasá, mi kasá di ku mi why not, ya bo mes por traha bo mes kosnan bèrdat. Asina mi a bai balant den e mundu di peluka. Kiko ta e diferensha entre un peluka médiko i un peluka komersial? Un peluka komersial bo por yega kumpr'el tur kaminda ku ta bende peluka. Un peluka médiko ta loke nos ta yama custom made wigs. Mi dilanti akinan mi tin loke ku bo ta yama un density ring. Ora un hende pèrdè kabei, bo mester por traha algu p'e Ku su haarlijn ta mes meskos ke haarlijn ku e tabata tin promé ku su kabei a kai. Anto e density ring aki ta mi por mustra e kliente nos por yega na ki tipo di density e ke. Ora nos papia di density ta nifiká ku por ehèmpel tur e baby saartjesnan ku nos tin, nos ta traha nan di nobo hinka nan den un nèt. E nèt ei ta loke ku nos ta yama un lace. Pero bo tin diferente tipo di lace. Ami ta kumpra e lace bashí. Anto mi ta kumpra nan na diferente tono di koló pa e por match e koló naturalmente di e skin color ku di e kliente ku mi tin a tenè ta kibra shi. Anto riba bo tin e kabei djaki paki. Por ehèmpel un kliente ku tin un kabei hopi curly, hopi krof, hopi natural, nos ta usa algu asina aki. E nèt aki normalmente ta bashí. Anto ami ta hinka e kabei un pa un, un pa un, un pa un aden pa mi por rekonstruí e hende su kabei dilanti bèk pa e keda mas natural posibel. Ku bo ta bisa e e aki un peluka ta bin despues ku ta haña e shon su kabes ta bin. Ta kabei natural? E kabeinan ta tur tipo di kabei. Esei ta ki bo ta hasi kose? E proseso ta basta kompliká. Pa mi hink'el nos ta usa loke ku nos ta yama un Asian needle. Ta un angua masha chikitu mes. Mi tin ku sinta bou di diferente lus grandi ku un bril ku tin diferente hanchura, e parse un vergrootglas, anto kada be mi ta kambi'é, hasié mas fini òf mas diki, depende ku ki tipo di struktura di kabei mi ta trahando. E diploma ku mi tin yama mi ta un hair knotting expert. Anto e tèknika aki bo ta yam'el hair ventilation. E kabei ta un kabei spesial. Ku bo mester kumpra ora bo tin e diploma ku mi tin, bo ta haña el, nan ta bende bo outomátikamente, pasobra e ta un kabei ku ta un single drawn hair. Ku e kutikulonan ta limpi limpi, e ta un kabei letterlijk ku un hende a kita for su riba su kabes, bendele ku e fábrika, anto di ami ta kumprele over for di dje. Pero mi por haña un hende tambe ku tin un kabei ku ta golf. Anto ori mi ta hinka un kabei asina aki. Si bo wak bon, e kabei aki ta mas fluffy ku e kabei mas grueso, mas pisá ku mi a mustra wori. Esaki ta loke bo ta yama un frontal, e ta di orea pa orea. Esaki nos ta usa hopi be ora e hende a pèrdè tur kos kompleto. Un hende ku un hende ku tin traction alopecia ku ta pèrdè henter e trèk dilanti from di orea pa orea, bo ta rekonstruié bèk ku algu asina aki. Si bo wak bon, e tin su kabeinan mas fini dilanti. Anto despues bo ta hinka nan mas diki bai patras ku niun hende su kabei no ta diki fei dilanti piña afó. Awor ta depende ki sorto di malesa bo tin òf ki sorto di kueru di kabes bo tin ta disidí ki sorto di peluka bo ta haña? No, mi mester bisa ku por ehèmpel un hende ku ta tuma chemo su peluka bou di dje ta bini esaki. Esaki ta un loke bo ta yama den terminologia médiko un bamboo wig cap. Ora un hende tumando chemo, e bisti esaki, e ta tene e ta e su efekto ta ku e kabes ta keda soft, anto e ta sinti testa manera un tiki friu. Un hende ku tuma chemo karbon su kab no ta tur hende ta pèrdè tur kabei. Tin hende ta pèrdè gradualmente, tin hende ta pèrdè kabei kompletu, tin hende ta pèrdè kabei un sierto parti so òf aki aya. Un hende ku tin alopecia, diferes tin diferente tipo di alopecia, for di areata te na totalis òf universalis ku hende ta pèrdè testa, okselhaar, wenkbrou i tambe wimpers. Bo tin tambe telogen effluvium ku anagen effluvium. Tur hende ta kere ku ta alopecia na e no ta alopecia pasobra esei si ta reversible. Hopi be e telogen ke anagen effluvium tin di haber ku stress ku e hende ta den n'e momentunan ei ku outomátikamente su kabei ta kai. Overgang pa bai menopousa tambe ta kousa esaki. Bo tin hende ku tin un female baldness pattern. Esei ta nifiká ku nos ta mele un androgenetic alopecia, ta un kos un kos genétiko e ta. Pone asina bo ta tra un topper, bo no tin traha henter un peluka, pasobra cover djis e área ku ta bira bashí genétikamente pa bin kontra kamindanan ku sí tin kabei. Bo ta bo ta traha peluka pa hende hòmber i hende muhé? Mi ta traha peluka pa hende hòmber, mucha i hende muhé. Lamentablemente na Kòrsou mi no ta topa ku mucha pasobra ora e muchanan wòrdu di ku kanser nan ta wòrdu uitgezonden mesora. Aña pasá yanüari mi a hiba 18 kabei pa Prinses Máxima na Utrecht. E Oncologische Ziekenhuis kaminda tin mucha. Mi a konosé hopi mucha di Aruba i tambe di Kòrsou. Ku mi a chèns di papia ku nan, anto nan por a skohe nan kabei, pasobra tabata ègt black hair. Un kos asina, seguro médiko na Kòrsou ta pag'ele? No, lamentablemente seguro médiko na Kòrsou no ta pag'é. Mi tin dos aña ta kana un kaminda masha masha largu mes. Mi a bai balans na Volksgezondheidsdienst i nan mi a haña un splikashon amplio. Nan a splika mi ku for di dies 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 nan ta wardando e BIG-registratie manera tin na Hulanda pa asina ei por registrá un hende manera ami ku mi diploma na bou di un medische beroep. Lokual ta pasa ka Kòrsou no konosé un hende manera mi, dus nunka lo mi no por wòrdu registrá pa asina e por wòrdu vergoed serka otro seguronan partikulier Of serka SVB. Yega di papia ku hende ku a bisa mi ku nan no tin sèn pa hinkele den e seguro básiko tampoko. Anto di unda bo ta traha bo sèn? E nan ku ta bin serka mi, nan mes ta vergoed tur kos. Mi mayoria di klientenan ta sintá na Hulanda. Dikon? Pasobra na Hulanda si mi mi pelukanan ta wòrdu vergoed. Mi a join un otro mucha muhé yu Kòrsou ku ta hasi meskos ku mi. Anto e ora ei mi pelukanan nos por di nan in ku un verwijsbrief, anto e ta wòrdu sigurá. I kon bo mes ta sinti bo ku e situashon aki? Mas horibel. Horibel, mi ta haña jammer, mi ta haña jammer ku mi mester tende gewoon flat den mi kara ku un hende manera mi, pa tur mi diplomanan ku mi tin, pasobra no ta e hair, no mi no ta un hair cutting expert so. Mi ta un certified medical wig maker, mi ta un certified cranial prosthese designer, ke mi mi ta diseñá protese pa kabes di hende di silikon ku kabei ta sali for di dje. Anto huntu kuné mi ta sertifiká den strand by strand, kaminda bo ta hinka kabei un pa un, un pa un den e kueru di kabes p'e hende ku e no mester bai hasi hair implant, ke men e ta un non-surgical hair solution system. Anto huntu kuné mi tin e téknika tambe di invisible threads. Anto niun di esakinan no por no ta, mi no por skrijf en niun kaminda. Abo ba bisa mi ku nan ta wardando riba un big registratie. Un big registratie for yunda? Gobièrnu di Kòrsou eindelijk mester implementá esaki huntu ku parlamento. Ta un lei mester wòrdu kambiá, nan a splika mi. Mind you, ku e di ku mi ta hopi yu Kòrsou tin manera mi ku a hasi studionan riba áreanan médiko Ku a kansa dje lucha ku a bai bek Hulanda. I ba papia ku den ba bai papia ku hendenan di parlamento of ku ministernan. Ma purba den kontak drena den kontakto masha hopi mes ku minister di salubridat. Mi no ta haña yamada, ma manda mail, mi no ta haña kontesta. Ma purba drenta kontakto for di Sehos te awor aki CMC ku e afdeling di onkologia. Te awe mi ta wardando un yamada òf un kontesta di mi mailnan. Mi a papia ku organisashonnan na Kòrsou ku ta haña sèn tur aña pa pa tur kos ku ta regardá kanser. Nan a bisa mi ku nan no tin sèn pa e parti di peluka. Mi a papia ku Wilhelmina Fonds riba un negen yüni 2018. Mi ta tin un presentatie na Prinses Wilhelmina Fonds ora mi a caba nan di cu mi nan no tin sen pa algo asina. Abo mes ta tin un malesa. Bo a keda cu bo cabeinan? Bon palabra! Mi a keda cu mi cabeinan. Mi a bisti peluca un aña largu. Te ora cu mi por a laser mi sinus, anto awo cu mi tin peluca bisti, pero mi tin un boshi cabei riba mi cabes. Un cos asina no ta barata, mi ta asumi. No, e no ta barata. E tin su prijs na dje, pasobra pa esaki, locual cu mi ta haciendo aki, mi ta sinta nuebe ora pa mi por traha e cos aki, cu ta gewoon un dia di trabou. Bo ke manda un saludo por ultimo? Si. Saludo na tur mi dushi clientenan. Shonnan anto corda no ta paso a sigui suavisa e medidanan ta nifica cu nos tin cu haci cosnan descabella. Corda sigui mantene nos distancia social paso ainda corona ta entre nos. Corda like en share e video y corda subscribe na mi YouTube channel. Mi ta conta cu bo pa e proximo episodio. Te despues!